Амалхъомад ӕмӕ хикуыстады ӕрӕджы чи райдыдта йӕхи фӕлварын, уыдонӕн сӕ бизнесы райрӕзтӕн гӕнӕн уыдзӕн республикон бюджеты хардзӕй райсын гранттӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕхцайы фӕрӕзты бӕрц у 5 000 000 сомы. Ӕркасты бацархайыны фадат ис, налог на профессиональный доход-ӕй чи пайда кӕны, стӕй индивидуалон амалхъом ӕмӕ юридикон адӕмӕн. Ӕнӕмӕнг хъуыддаг у, цӕмӕй сӕ куыст республикӕйы 12 мӕйӕ къаддӕр ма цӕуа. Ахсджиаг ма у хъалон фидын афойнадыл. Ӕркасты бацархайыны курдиат бадӕттӕн ис 10 декабрьмӕ. Бӕлвырддӕр хъусынгӕнинагмӕ ӕркӕсӕн ис республикӕйы экономикон райрӕзты министрады сайты.